tini thwngno imang kaisano bwskango tonwi chirik bokrok bai tungphlajak jora ongkhorna chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khao no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Hambai. Sani kolom twi no khiklaiwi. Bengani no chwng mechenwi. Imang jotoni kwplai wngnani, hambai-o gol rwnani. Chikapano ereng ereng chwng khibiya, soi samungo chwng thepalainai. Selerwi chwng nogo achugwi tongyawi, chwng nokha phaiching chwng yapri sera. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Maika hapni ration, marika tension. Rwngnai rokno rwlaijak full attention. Sabo paino, sabo cheno, khlai maya mention. Kirima wanama kupulung jotoni emotion. Okay. Ongkhorkha chwng tini thwngno khao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhorkha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khao no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi. Tini chwng oro Khumulwng Stadium o omo nukha, football Tiprasa rok yago phaisinai. Chwng football baino joy wngsinai. Tini jebabe thwngkha, mo Goa rogo, Delhi rogo, Bombay rogo jebabe thwngo hai kheno thwngkha. Ebong duita team no khub kaham thwngkha hai se, Gongrai Football Club ebong Khumulwng E-Rickshaw Society. Khub darun bhabe thwngkha borok. Man of the match, best goalkeeper, trophy ni size norok nukna hai se, Tripura rajyo mon bara trophy kotor kuno somoi bakjakya khuna hai se. Chwng o je trust, je society, je luajinai, oro president tongo, chini local MDC tongo, borokni convener tongo, borokno belai belai paiphlaiya chwng hambai yapharo. Chini MLA rok tongo, EM Rabindra Debbarma tongo, ex CM tongo, oro chairman borom gwnang Jagadish Debbarma bo manjagwi thangkha. Chini kwbangma leaders rok, ang jotoni bumung khoimiya. Tini emon babe oro football wngkha, football kintu tabuk sara Tripura rajyo o pirnai. Ebong I really thank Sri Praveen Agarwal ji for sponsoring the first prize, 3 lakhs rupees, and S Prabhu, the project director and CEO of IGDC, he has donated here through the department 2 lakhs of rupees. O runner up bai the champion ni je rang, abo IGDC ebong JICA project theke oro sponsor khaijakha. And I am sure in days to come we'll have more football championship matches. Aboni bagwi norok nai tongo. Even forest department bo chwngno khlainai. Belai belai. Sir, bobo hai uansukmung twi tini norok obo hai khe football tournament no norok sponsor. Chwng uansukmani omono oro chwng mane sabo Khumulwngni je borok rok. Luajinairok bong uansukgo, Khumlwng chini borokni capital. Oro chwng match mwthwngnai, Khumlwngno popularity o tuknai, chini player rokno teibo bui bai sinimung man rwnai. Tobe next time o media coverage teibo kaham wngna nangnai. Live media coverage, Delhi, Bombay, Maharashtra rogo tongwi borok nuknani moto media coverage rokni chwng bebosta ma khlainai. Tini je borok nukma bahai ma tongo sir, agi rogo tongma hai. Tini to borok rok thwilaili abswk se kok hai se jebabe borok bangkha, stadium rok kakhlai thangnani moto obosta. Next year jokhon oro program mwtwi match khlaikhe, aboni age kichu civil engineer rokno rwui stadium rok check khlainai tong, wngya khe kintu accident wngna chance tong. Hazar hazar borok tini phaikha.